Кӕд раздӕр ӕндадзӕг, амайӕг, механик, электрик ӕмӕ ӕндӕр ахӕм куыстытыл ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ хӕст уыдысты, уӕд ныртӕккӕ афтӕ нал у. Сылгоймӕгты нал фӕнды лӕгты фӕсаууон лӕууын ӕмӕ суанг тӕккӕ зындӕр дӕсныйӕдтӕм дӕр сӕхи сарӕзтой. Шофыртӕ, пъӕлицӕйӕгтӕ ӕмӕ ма суанг зынгхуыссынгӕнджытӕ дӕр сты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр. Бавдӕлд ӕмӕ кусын райдыдта згъӕртимӕ. Уыцы дӕсныйад йӕхицӕн канд стӕм мартъийы лӕварыл нӕ нымайы. Рагӕй дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыд ӕмӕ ныр йӕ къухы бафтыд. Ацы нарӕгастӕу чызг нӕлгоймаджы кусӕнгӕрзтӕ йӕ къухмӕ арӕх райсы. Хырхытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм дзауматӕй архайы згъӕртӕ кӕрдыныл. Багаты Дзерассӕ ӕрвылбон йӕхи къухтӕй саразы ӕвӕджиауы цыргъӕгтӕ, саив сӕ кӕны алыхуызон нывӕфтыдтӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй тынг фӕцалх ис ахӕм куыстыл. Ныртӕккӕ архайӕм мӕнӕ ацы дзаумайыл, ай у цыбыр хъама. Цӕмӕй рӕсугъддӕр ма аивдӕр хуыз уа, уый тыххӕй йын аразӕм мӕнӕ ахӕм диссаджы орнаменттӕ. Цы куыст кӕнай, уый тыххӕй зонын хъӕуы бирӕ нӕ истори, нӕ культурӕйы мидӕг дӕр. Мӕнӕ ацы орнаменты тыххӕй мӕнӕ скифский звериный стиль кӕцӕй фӕзындис, цӕмӕ сыныди. Ацы ӕрмдӕсныйадыл Багаты Дзерассӕ нувыд у ныр 4 азы. Райдыдта чысыл цӕмӕйдӕрты. Скъолайы бауарзта ныв кӕнын, ахуыр кодта скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты истори. Йе ргом здӕхта алыхуызон нывӕфтыдтӕм. Фӕлӕ аивадон училищӕйы бӕсты бацыд хӕххон металлургон институтмӕ. Уырдӕм ӕй згъӕртӕм уарзондзинад не рбахуыдта мыййаг, фӕндыд ӕй нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ историон бынтӕ бахъахъхъӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы туджы цыдӕр ис, йӕ фыдӕлтимӕ йӕ цы иу кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕн дӕр цыдӕр иумӕйаг кӕны ацы куыстимӕ. Йӕ куыстытӕ тынг хицӕн кӕнынц иннӕтӕй, сты тынг лыстӕг конд. Уый бафиппайынц, йемӕ чи кусы, уыцы ӕрмдӕснытӕ иууылдӕр. Йе рмадзы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй чызджытӕ ахӕм лыстӕг куыстмӕ дзӕвгар ӕвзыгъддӕр сты. Нӕ чызджыты куыстӕй буц стӕм, хорз кусынц, рауайдзӕни сӕ мастертӕ. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр сылгоймагӕн алы хӕстӕ сӕххӕст кӕнын йӕ бон нӕу. Стыр тыхтӕ хардз кӕнын кӕм хъӕуы, уыдонӕй сылгоймаджы хъӕуы хизын. Ӕмӕ ахӕм ӕххуысӕй Багаты Дзерассӕ цух нӕу. Цы зоны, уый йын хорз ӕнтысы, нывӕфтыд хӕрзаив кӕнын. Йӕ куысты хӕрзхъӕддзинадыл канд йӕ хӕлӕрттӕ нӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр дызӕрдыг нӕ кӕны. Гогаты Марат, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.